Nɛy ti ŋuan kɛ bo̱o̱c tääkä. Buɔc ɛn ŋäc kɔnɛ. Ram mi buɔc, ram mi dual dual kiɛ ram mi thia̱t. Diɛ naŋ ɛ thia̱t tääkä. Diɛ naŋ nɛy ti ŋuan kɛ thia̱t tääkä kiɛ kɛ dual dual tääkä kiɛ kɛ bo̱o̱c tääkä. Ŋäc yɛ ram mi buɔc tääkä. A ram mi ci jaak go̱o̱ri bɛ mi bumbum la̱t mi bec bec mi bɛ jek a bec. Ram mɔ kɛ duɔ̱p dɔ̱ŋ cɔalɛ nyuam. Ram mɔ mi wi̱i̱ ji̱ thuaakni wä go̱o̱r biɛ jek tëë nhiam rɛy tɛkädiɛn. Biɛ jek tëë nhiam. Ji̱ thuaakni ni la yi̱k luak. Cɛ jaak go̱o̱r ɛ tëë mi bumbum mi bi puɔ̱nyni jek. No, cɛ jaak go̱o̱r. Biɛ jek pɛl thukiɛn. Aleluya. Biɛ jek kɛ ni pɛl thukiɛn ɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ pɛl thukiɛn. Nyama kunɛ mi lɛl, kunɛ mi lɛl nɛnɛ. La wä lɛ kɛn ɛ lɛt kɛ te nɛn kɔ̱kiɛn. Kɛ puɔ̱ny nɛn den kɔw. Aleluya. Aleluya. Ala dual, ala ram mi thia̱k tëëkä, a ram mi a gua̱n yi̱k yi̱kä. La yi̱k mɛ kä cɛ mɛ yi̱k, cɛ mɛ yi̱k kɛ jɛn mi jiɛc na kun cɛ go̱r. Mi pal, mi thia̱k tëëkä mi na wä pal na. Dual kɛ pal. Kɛ bi cöŋ na bikɛ tëëdi, bikɛ jiɛc nyuurä. A kɛn ni tin kɔn ni muɔ̱ɔ̱n kiɛn tekɛ kɛ ŋu, tekɛ kɛ wäŋ. Aleluya. Tɛt tëëkä kiɛ buɔc tëëkä. Cɛ nhiam a lo̱ŋ in ni̱n. Ku jɛ dhabi cɛ rɔ kɛn rɔ rialikä kɛ jɛ. Mi la wa bi na bi pal, pal ni diɔk, bi na bi pal ni da̱a̱n di, ba rɔ kɔ bä la dee, bi na ɛn mi bumbum, mi jɛ kɛ bec, cɛ ja lɛ dee. Kɛ ni din ci duɔrɔ to, mi, ala, mi ŋäc jɛ bum, cɛ rɔ lɛ thin. Ala ram mi bä ba du cɛŋ ni ruɔt bɔth mɛ, cɛ ja luäŋ, cɛ kuäŋ ni bɔ, cɛ ja luäŋ. Mi tiek mi ba bɔ bä ruthin, la ja thɛr, thɛr, la thɛr. Kɛ ni din kɔn la thɛr, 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 kɛ tin bum ti lat kɛ. Kuɛn kɔn Numbers. Okay, ci kɔn kuɛn wän. Ɛ Numbers 13:31 to 33. Ci kɔn bi lɛ kuɛn, ko canɛ kuɛn wän. Ni din kɔn ruac wän nɛ ji̱n, ci dee ŋuɔ̱n wän nɛ cakɛ li̱w kä Egypt. I̱ kɔn, ɛ kɛn nɛnɛ cakɛ kuay Anak ci nɛy kɛ jek nhiamdiɛn cu nɛy cän kɛ raakni. Ɛn Kuoth mi latdɛ jɛ kɛ ŋot, ɛ ŋot runi kur ŋuan kui̱ jɛ tëë ni buɔ̱m buɔ̱m diaal rɛy muɔ̱ɔ̱ni. Kä ji̱n mɛ kulɛ dualɛ mëë ci a ruac yɛn Kuoth mi wal bi cop. Mi ci nhiamdu kä nɛn mëëdan. Mi ci Kuoth nyuɔth ɣöö bi tëkdu bɛ guur nɛ bi nɛmɛ lɛl, bi nɛmɛ lɛl. Kɛn cɛ ci ben jek dee duɔ̱p tɔ. Kän Kuoth jɛ nɛn ni. Haleluya. Kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛ Kuoth ɛ nɛn mi la nɛn mi bärbär. Ɛn ŋäc kɔn ɛ ruac mɔ. But cu dual rɛy tɛɛkɛ Kuoth cɛ kɛ nɛn walɛ ŋot ki̱n kɛn nɛn. Ala tin ci Kuoth kɛ kɔn kam kɔn thil mi puɔl puɔl rɛydiɛn. Ɛn mi ci Kuoth ɛ kam ji̱ bi la rɛy tɛɛkɛ. Ɛ ci Kuoth ɛ kam ji̱ bi la rɛy tɛɛkɛ. Kiɛ ci Kuoth inyuɔth guut tɛɛkädu. Ɛ ciɛ ŋa̱c i̱ tëk dee bä ɛn bä nɛmɛ lat, bä nɛmɛ lat. Kä bä guut inɛnɛ nɔmɔ puɔ̱nydɛ tëëkɛ kök mi bi yɔr piny. Ɛ kök mɔ mɛ bi yɔr piny ɔ dɔ̱ŋ ɔ bi cuuc. Thilɛ mi ala wi̱c muɔ̱ɔ̱n ci bä ni nɛy ti everything bi kɛn yo̱ jek kɛ thia̱k. No. Tiɛk ti buɔ̱m buɔ̱m ti ji̱ kɛ thi̱n. Cu cieŋ ala mi ci guic, cu cieŋ ala mi guic tiɛk i̱ cieŋ na ala ɔ everything bɛ la mi thia̱k thia̱k. Ɛn mi ba ji̱ kɛk kɛ jɛ ɛ Kuoth, ɛ bi Kuoth ɛ lar i̱ ŋa̱k i̱ cɛ nɔmɔ lat kɛ ciötdä, ci kɔn cuc thi̱n. Thilɛ mi lät Kuoth ɛ ci raan cuc thi̱n. Cäŋ gɔ̱a̱r wec kɛn nhɔk kɛ gɔ̱a̱r bumɛ. Luäŋ kɛn i̱ wun ɛnɛ bikɛ na thuŋ kɛ thuaak kɛnɛ tin kɔ̱kiɛn. Riwdiɛn kɛn i̱ tekɛ cɔt kanɛ tin ca tëk jakä. Alo, kɛnɛ jakä mi thiäk thiäk, ɛn mɛ cɛ nɛn bɛ guic mi tëë cɔt kat rɛ thi̱n, bɛ wä kɛ cɔt kat. Nɛmɛ ciɛ lan wee ci wi̱cdu bi la̱t rɛy tääkä, kiɛ tin bi la̱t rɛy tääkä. But ŋäcni ɣöö kɛn ti diaal bi la̱t tɔ̱ni, ɛn mi ci ŋa̱c ɣöö nɛnɛ lätdi, cäŋ kä ciɛ ŋa̱c ɣöö nɛmɛ mɛ bä la̱tdɛ ni, naŋ ɣääk kä min go̱o̱r Kuoth kɛ tëkdä, cäŋ bɛ jɛ rɛɛni kɛ jɛ. Tha̱a̱ŋ nath cia ti ŋi̱i̱c tämɛ, tekɛ cɔw di jiäk kä jɛ ri̱th ɛn ɛmɛ. Tha̱a̱ŋ nath tekɛ män jiäk wä tekɛ kɛ jɛ ri̱th ɛn ɛmɛ. Ala tin nyuɔ̱n nyuɔ̱n, tin yuɔ̱c yuɔ̱c, tin la puɔl rɛy tɛ̈kä. Nhöökiɛn ti ŋuan, ɛ kɛn i̱ ti la̱t i̱ ti. Mi ciɛ nɛn ti ni la dhuaat kɛ rɛy tɛ̈kä ku ca nhɔk, mi cɛ wä lat ruac, lat ni ruac puɔl puɔl mi thar a dhaadu kɛn nɛ jäk a gɔaa. So, wee pä wi̱c car gua̱a̱th in ca ŋɔak wä da̱a̱k thi̱n. Thilɛ ruac mi gik, mi bɛ ku lat a bi yɛ ro̱ŋ. Ruacdɛ kɛ ca wäni. Kɛ ɣöö Nuɔ̱ɔ̱ri ti ŋuan pä kɛ ca wäni. Second hand information. Mi liŋ ruac mi ca wä, ca wä. Mi liŋ ruac mi lat kɛ ca wä. Ruac ɛmɔ ciɛ pɔk. Cu jɛ jakä piɛth tëëkɛ ram mi ci li̱w kɛ ji̱ni ɛ ram mi bumbum. Mi yɔl i̱ Jesus. Riɛm yɛ ci lo̱ny kɛ kui̱du ni cɛ lo̱ny kɛ kui̱ pap pap mi cɛ kɛ tëk kulɛ tëk ji̱ mi. Kɛ ɣöö thiäŋ kɛ nɛy diaal la kun kɛ ala cu ɣöö nɛnɛ ɛ path ram tɛn mɛ diɛ yɛ ci riɛm diɛ Yecu cɛ ɛ thiäŋ kɛ kui̱ thiäŋ kui̱dɛ. Mi thiäŋ kɔn diaal tɛlɛ gi̱ thi̱th riɛm ɛ thiäŋ kɛ jɛ ɛ lɛl ɣöö gäm bi Sunday ɛ cɛ lɛ ben pä gäm kɛ yuut. No, thiäŋ kɛ kɔn diaal mi gäm ɛ gäm kɛ kɔn diaal. Amen. Haleluya. Haleluya. Cu ni jakä buɔc tëëk. Ɛn mi ci nɛn ɔ ala Yiëë Kuɔth. Kä Second Timothy ciök kɛ riet bärɔw ca wä Yiëë ca ka̱m kɔn ji̱n ci Yiëë duɔl lɔ. A cäŋ bi jiɛ, a cäŋ ji̱n buɔc mëëdan mi piat tëëkä. Ala wä nɛnɛ la cäŋ ji̱ jiäk kiɛ ci la dual kɛ ŋɔak mi ci Yiëë ŋɔak rɔɔd wä rɛydu. La jɛ jakä kɛ wäth mi leny ni wäth tëë kɔn tëë la jɛ pua̱tkɛ. Kɛ ɣöö jɛn wäth mi wäth kɛ wäth mi leny wäth ji̱ ɣɔaa mɛ. Amen. Haleluya. Nɛ Kuɔth liŋ yɛn ɛ. Ruac ɛmɛ ruac mi bumbum. Cuɛ liŋ jɔk. Liŋɛ kɛ ji̱th nhiam, cuɛ liŋ kɛ ji̱th diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Cuɛ liŋ ran diɛn ɛ ruac ca la ya ruac ya ku lar path paran ɛ duŋ mi te nyin ŋuŋ thi̱n. No, liŋɛ ji̱. Wi̱i̱ tëkdu wä gɛr, wi̱i̱ tëkdu wä gɛr. Komi li yɛn kuäth kɛr. Kä wi̱i̱ kuäth päl bɛ rɔ gɛr.